El viento del Cantábrico azotaba mi rostro como un latigazo de sal y rabia, mientras las olas del Sardinero devoraban la carta arrugada en mi mano. Maldita seas, abuela. ¿Por qué me dejaste esto ahora, cuando todo se desmorona? Grité al mar, mi voz ahogada por el rugido de las rompientes. Julia a mi lado extendió la mano para tocarme, pero la aparté como si su piel quemara, porque en ese instante su silencio me dolía más que cualquier tormenta. Me llamo Leticia, y en Santander, donde el mar besa las montañas con una ferocidad que parece salida de un bolero de Lola Flores, siempre creí que mi secreto era el primero de su clase en la familia. Crecí en una casa de piedra en el barrio de Puerto Chico, con vistas al puerto donde los barcos pesqueros regresaban al amanecer como almas errantes. Mi madre, Carmen, era la típica cántabra de carácter acerado, viuda joven, con manos callosas de coser redes y un rosario siempre entre los dedos. La familia es sagrada, Leti, me repetía mientras rezábamos el Ave María antes de cenar, su voz un eco de las procesiones de Semana Santa que llenaban las calles de humo de incienso y murmullos devotos. Yo, en cambio, era la oveja descarriada, aunque nadie lo supiera aún. Desde niña me perdía en las novelas de Carmen Laforet que robaba de la biblioteca municipal, soñando con amores prohibidos que no se parecían a los de las parejas casadas que veía en las bodas de la parroquia. Pero fue en la universidad en Bilbao donde todo cambió. Allí, entre las nieblas del Nervión, conocí a Julia. Ella era de Madrid, con esa vitalidad castiza que contrastaba con mi reserva norteña, cabello negro como la noche de San Juan, ojos que brillaban como faros en la ría de Bilbao, y una risa que desarmaba cualquier muralla. Nos encontramos en una manifestación por los derechos LGTB, ella con una pancarta que decía Amor sin fronteras, yo escondida en la multitud, el corazón latiendo como un tambor de jota. ¿Vienes a bailar o a esconderte?, me dijo, tendiéndome una flor de papel rojo. Bailamos esa noche en un bar de Chiquiteo, sus manos en mi cintura, un fuego que no sabía que necesitaba. Fue nuestro primer beso, torpe y dulce, bajo la lluvia que lavaba las calles de Bilbao como lágrimas de arrepentimiento. Volví a Santander con el alma en llamas, jurándome que nunca contaría nada a mi familia. Eres la primera, Leti. La única que desafía el destino de las Vargas, me repetía en el espejo, mientras el mar susurraba secretos que no quería oír. Julia se mudó conmigo 6 meses después, alquilando un piso diminuto en la calle Cádiz, cerca del Mercado de la Esperanza. Santander nos recibió con su mezcla de bruma y sol caprichoso, como si el cielo mismo dudara de nuestro amor. Ella trabajaba en una galería de arte en el centro pintando retratos que capturaban almas con trazos de óleo y pasión, yo, en la biblioteca de la Universidad de Cantabria, catalogando libros polvorientos que hablaban de amores imposibles en la España franquista. Nuestras noches eran un refugio, cocinábamos fabada con sidra asturiana, aunque Julia protestara por el peso de los garbanzos, y hacíamos el amor con la ventana abierta al rumor de las gaviotas. Pero el idilio se resquebrajó pronto. Mi madre, con su instinto de loba, empezó a husmear. Ese piso huele a perfume de mujer, Leti. ¿Quién es esa amiga que te visita tanto? Yo mentía con la gracia de un torero en la plaza de toros de la Magdalena, pero el peso de la doble vida me ahogaba. Julia, más audaz, insistía, díselo, mi amor. Somos del siglo XXI, no de la posguerra. Pero en Santander, donde las familias como la mía aún rezan por las almas perdidas en las misas del Domingo de Resurrección, confesar era como invocar una tormenta perfecta. Una tarde de otoño con las hojas de los castaños del Parque de la Magdalena crujiendo bajo mis pies, recibí la llamada. Mi tía Rosa, la hermana menor de mi madre, voz temblorosa al teléfono, Leti, tu abuela te dejó algo. En el ático de la casa vieja en Cuevas del Mar. Ven antes de que lo tiren todo. La abuela Pilar había muerto hacía un mes, a los 92 años, en su cama de sábanas bordadas, murmurando plegarias que nadie entendió. Siempre fue la matriarca silenciosa, viuda del abuelo que cayó en la guerra civil, madre de 5 hijos, con ojos azules que miraban el horizonte como si esperara un barco que nunca llegaba. Era una santa, decían en el pueblo, pero yo siempre sentí que guardaba un océano de secretos bajo esa fachada de mantilla negra. Conduje hasta Cuevas del Mar esa misma noche, el Fiat viejo traqueteando por la carretera de la costa, con el mar Cantábrico a mi izquierda como un amante celoso. Julia quiso acompañarme, pero la aparté, es cosa de familia. Quédate pintando. Llegué al ático polvoriento, iluminado por una bombilla que parpadeaba como un corazón moribundo.
Entre baúles de mimbre y fotos desvaídas de la posguerra, encontré la caja, madera de roble, cerrada con un candado oxidado que cedió con un chirrido. Dentro no había joyas ni cartas de amor convencionales, sino un fajo de papeles atados con cinta roja, un diario encuadernado en cuero agrietado, y una foto sepia de dos mujeres jóvenes, abrazadas en una playa que reconocí al instante, El Sardinero, en los años 50. Mi mano tembló al abrir el diario. La letra de la abuela, menuda y precisa como las puntadas de un traje de flamenca, Santander, 1952. Hoy la vi de nuevo, en el mercado de la Ribera. Isabella con su falda de lunares y esa sonrisa que desafía al dictador. Dios me perdone, pero la amo más que a mi propia alma. Isabella. El nombre resonó en mí como un trueno. Hojeé las páginas con voracidad, el polvo subiendo en espirales que me picaban los ojos. Historias de encuentros robados en los acantilados de Cabo Mayor, besos a la luz de la luna llena, promesas susurradas en dialecto montañés. La abuela, Pilar Vargas, no era la viuda devota que todos conocían. Era como yo, una mujer que amaba a otra mujer en una España de crucifijos y silencio opresivo. El shock me dejó sin aliento. ¿Cómo era posible? Mi familia, con sus misas dominicales y sus cuentos de pureza, había enterrado esto bajo capas de hipocresía. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras imaginaba a la abuela, joven y vibrante, escondiendo su corazón en las sombras de la dictadura. Pero entonces, entre las páginas, un sobrelacrado, para quien venga después. No repitas mis errores. Lo abrí y las palabras me golpearon como una ola traicionera. Isabella no era solo mi amor. Era mi hermana. Y el secreto que nos unió destruyó todo. El mundo se inclinó. ¿Hermana? Incesto. No, imposible. Leí de nuevo, el pulso martilleando en mis sienes. Isabella era la amante de la abuela, pero el diario revelaba más: un embarazo forzado por la familia para corregir el pecado, un niño dado en adopción, y una traición que separó a las amantes para siempre. La abuela había vivido sola, criando hijos ajenos al suyo verdadero, mientras Isabella huía a Bilbao, rota y sola. El archivo no era solo un secreto, era una bomba de resentimientos enterrados. Regresé a Santander al amanecer, la caja en el asiento del copiloto como un fantasma. Julia me esperaba en el piso con café humeante y preocupación en los ojos. Cuéntame, Leti. Pareces haber visto un duende. Se lo conté todo, las palabras saliendo en torrente entre sollozos y risas histéricas. Ella me abrazó, su calor un bálsamo contra el frío del mar. Eres valiente, mi amor. Tu abuela lo sería orgullosa. Pero en ese abrazo sentí una grieta, ¿y si mi familia descubría esto? ¿Y si el secreto de la abuela me condenaba a mí también? Los días siguientes fueron un torbellino. Mi madre insistió en una cena familiar en la casa de Puerto Chico, para honrar la memoria de Pilar. Asistí con Julia, presentándola como mi compañera de piso, el estómago revuelto. La mesa estaba puesta con mantel de hilo y potaje de verduras, el aire cargado de olor a pimentón y mentiras. Mi tío Manuel, el bebedor empedernido, levantó la copa, por Pilar, la roca de la familia. Yo apreté el tenedor, la caja del ático quemándome en la mente. Julia, bajo la mesa, rozó mi rodilla, un gesto de solidaridad que me salvó de explotar. Pero el destino, caprichoso como el tiempo cántabro, intervino. Durante el postre, mi tía Rosa mencionó casualmente: encontré unas cartas viejas en el ático. Leti, ¿las viste? El silencio cayó como una losa. Mi madre me miró, ojos entrecerrados. ¿Qué cartas, hija? Negué con la cabeza, pero Julia, en un impulso que aún maldigo, intervino: deben ser recuerdos bonitos. Pilar era una romántica. El error fue garrafal. Mi madre, con esa intuición de las madres españolas que huelen la herejía a leguas, exigió verlas al día siguiente. Aquella noche en la cama, Julia y yo nos amamos con urgencia, como si el fin del mundo acechara. Sus besos eran promesas, sus susurros en mi oído un conjuro contra la tormenta. Te quiero, Leticia. Pase lo que pase. Pero al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas como rayos de juicio final, supe que el secreto de la abuela no era solo suyo. Era mío. Y el de nosotras. La mañana siguiente amaneció con una lluvia fina, típica de Santander en noviembre,
que empapaba las calles empedradas como lágrimas de un cielo arrepentido. Mi madre llegó puntual con su bolso de piel gastada y esa expresión de inquisidora que heredó de las monjas de su infancia. Julia había salido temprano a la galería, dejándome sola con el peso de la caja sobre la mesa de la cocina. «Muéstrame eso», Letty ordenó, sentándose con rigidez en la silla de madera que crujió como mis nervios. Abrí la caja con manos temblorosas, el diario asomando como una confesión en el tribunal de la Inquisición. Mi madre hojeó las páginas, su rostro impasible al principio, luego palideciendo como la cal de las paredes de la catedral. «Virgen Santísima. ¿Qué es esta porquería?» Las palabras brotaron como veneno. «Pilar. Con una mujer. Mi madre. Una pecadora». Se levantó de un salto, el crucifijo de su cuello balanceándose como un péndulo de condena. Yo intenté calmarla. «Mamá, era otra época. El amor no elige bando». Pero ella me abofeteó no con fuerza, sino con la precisión de quien ha reprimido décadas de frustraciones. «Amor. Esto es pecado mortal. ¿Y tú? ¿Tú lo sabías? ¿Eres como ella?» El golpe no fue físico, fue el de la verdad expuesta al aire salino. Lágrimas ardientes surcaron mi rostro mientras negaba, pero mis ojos me traicionaron, delatando el abismo que compartía con la abuela. Mi madre huyó bajo la lluvia, gritando que rezaría por mi alma, que hablaría con el cura de la parroquia. Me quedé allí, hecha un ovillo en el suelo, el diario abierto en una página donde la abuela escribía: «Si el amor es crimen, que Dios me juzgue. Pero no renuncio a Isabella». En ese momento odié a mi familia, a Santander, al mar que todo lo engulle sin piedad. Julia regresó al mediodía, con un ramo de margaritas silvestres recogidas en los prados de la inmobiliaria. Me encontró hecha un desastre, el piso oliendo a café frío y desesperación. «Cuéntamelo todo», murmuró arrodillándose a mi lado, su mano en mi mejilla un bálsamo de miel. Se lo conté, la bofetada, las acusaciones, el miedo que me atenazaba como una red de pesca. Ella me abrazó fuerte, su cuerpo cálido contra el mío, y por un instante el mundo se redujo a ese latido compartido. Huimos, Letty. A Madrid, a donde sea. No mereces esta cárcel. Pero huir no era tan simple. Santander no era solo una ciudad, era mi sangre, mis raíces clavadas en la tierra cántabra como los robles centenarios del monte. Esa tarde caminé por el Paseo Pereda, el viento azotando mi bufanda, buscando respuestas en el horizonte donde el mar se fundía con el cielo. Recordé a la abuela en sus últimos días, sentada en su mecedora junto a la ventana, tejiendo un chal con lana de oveja pasiega. «Letty, hija, el mar guarda secretos que el tiempo devuelve», me dijo una vez, sus ojos azules nublados por cataratas pero brillantes de sabiduría oculta. ¿Sabía ella que yo era como Isabella? ¿O era solo el eco de su propio corazón roto? El conflicto estalló en la cena familiar del domingo, en la casa de mi tío Manuel en el barrio de Castilla. La mesa era un campo de minas, mi madre al fondo, pálida y silenciosa, rodeada de primos que charlaban de fútbol y el Festival de Santander. Julia no vino, la dejé en el piso, pintando furiosamente un lienzo que destrozaba cada pincelada. Yo llegué sola, con el corazón en un puño. Apenas servida la paella, mi madre soltó la bomba: «Letty tiene algo que decirnos». Sobre la abuela. Los ojos de todos se volvieron hacia mí, como focos en una corrida. Tragué saliva, el arroz atascado en la garganta. La abuela. Amaba a una mujer. Isabella. Y era feliz, a su manera. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tintineo de un tenedor caído. Mi tío Manuel soltó una carcajada ronca a tonterías. Pilar era devota. Esto es calumnia. Mi prima Elena, la beata de la familia, se santiguó, pecado. ¿Y si es hereditario? Mi madre intervino, voz quebrada: no es calumnia. Es verdad. ¿Y Letty? Letty vive igual. El caos estalló, gritos, platos chocando, acusaciones volando como confeti en las fiestas de Santiago. Maricón. Desgracia de familia, bramó mi tío, mientras mi madre sollozaba en silencio, el rosario entre los dedos como un salvavidas. Huí de allí tambaleándome, la lluvia ahora un diluvio que me empapaba hasta los huesos. Corrí al piso, donde Julia me esperaba con brazos abiertos. Se acabó mi amor.
Nos vamos. Pero en su voz había una nota extraña, un titubeo que no capté en mi delirio. Esa noche nos amamos con desesperación, sus besos un juramento contra el mundo. Eres mi todo, Leticia, susurró y yo creí cada palabra, ignorando el pinchazo de duda en mi pecho. Los días siguientes fueron una danza en el filo de la navaja. Mi familia me aisló, llamadas bloqueadas, visitas canceladas, un silencio que dolía más que los insultos. Julia se convirtió en mi ancla, llevándome a paseos por la península de la Magdalena, donde las vacas pastaban indiferentes al drama humano. Mira, Leti, el mundo sigue girando, decía, señalando el faro que guiaba barcos en la niebla. Pero en privado pintaba noches enteras, encerrada en su estudio improvisado, saliendo con ojeras que atribuía al estrés. Una semana después, el primer golpe llegó por correo. Una carta de mi madre escrita en papel de carta perfumado a lavanda. Hija, el cura dice que puedes salvarte. Ven a confesar. Deja esa vida. Por el alma de tu abuela. La rompí en pedazos, pero las palabras se clavaron como espinas. Julia la encontró en la basura y me abrazó. No vayas. Es veneno. Pero la semilla de la duda germinó. ¿Y si podía reconciliarme? ¿Y si el secreto de la abuela era una advertencia, no una bendición? El segundo golpe fue más cruel. Encontré a Julia en la galería, hablando animadamente con una mujer alta, rubia, de acento andaluz, su ex, según supe después. Se llamaba Nana, una crítica de arte que había regresado de Sevilla para una exposición. Las vi reír, las manos rozándose casualmente y el celos me invadió como una marea negra. ¿Quién es ella?, le pregunté esa noche, voz temblorosa. Julia suspiró, nadie, Leti. Una amiga. No dramatices. Pero el daño estaba hecho. En mi mente el secreto de la abuela se torcía. ¿Era Isabella solo una amante, o había traicionado a alguien por ella? La tensión creció como la marea alta. Discutíamos por tonterías, por el desorden en el piso, por sus salidas nocturnas a inspirarse en los bares de la calle Burgos. Estás huyendo de mí como Isabella de Pilar, le grité una noche, el diario de la abuela entre nosotros como un juez. Ella palideció, no soy tu abuela, Leti. Ni tu Isabella. Deja de proyectar. Pero sus palabras eran un eco hueco. Una mañana al despertar encontré su lado de la cama frío. Una nota en la mesilla, necesito espacio. Volveré. Te amo. El pánico me ahogó. ¿Era esto la traición? ¿Me abandonaba como la abuela había sido abandonada? Corrí a la galería, el corazón desbocado. Allí estaba pintando un retrato de dos mujeres entrelazadas en una playa tormentosa, nosotras, pero distorsionadas, con sombras que devoraban sus rostros. Explícame, supliqué. Ella dejó el pincel, ojos húmedos, Ana me buscó. ¿Quiere volver? Dice que fue un error dejarnos. El mundo se derrumbó. ¿Y tú? ¿Quieres? Silencio. Ese silencio fue la puñalada. No lo sé, Leti. Todo esto. Tu familia, el secreto. Me asfixia. La traición no era solo suya, era el espejo de mi propia familia. Esa noche, sola en el piso, abrí el diario de nuevo. Una página tardía, de 1965, Isabella regresó. Con un hijo que no es mío. Me pide perdón, pero el tiempo ha erosionado el amor como el mar a las rocas. La dejo ir por piedad. Lágrimas cayeron sobre el papel. ¿Era esto mi destino? ¿Perder a Julia por secretos que no elegí? Decidí confrontar el pasado. Conduje a Cuevas del Mar, al cementerio donde yacía la abuela junto al abuelo desconocido. Bajo la lluvia, me arrodillé ante su lápida. Abuela, ¿por qué no luchaste? ¿Por qué escondiste todo? El viento llevó mis palabras al mar, pero no hubo respuesta. Solo el eco de mi soledad. De regreso encontré a Julia haciendo las maletas. Me voy a Madrid, Leti. Con Ana. Lo siento. Sus palabras fueron un cuchillo. Eres una cobarde. Como Isabella. Ella lloró, no. Soy humana. Y tú necesitas sanar sola. La puerta se cerró tras ella,
dejando un vacío que el Cantábrico llenó con su rugido eterno. Los meses siguientes fueron un purgatorio gris, como el cielo perpetuo de Santander en invierno. El piso en la calle Cádiz se convirtió en una tumba, cuadros a medio terminar de Julia cubriendo las paredes como fantasmas, su olor a óleo y jazmín impregnado en las sábanas que no lavaba. Salía poco solo para trabajar en la biblioteca, donde los libros se burlaban de mí con historias de amores redentores. La nada de la Foret resonaba en mi cabeza, ¿era yo la nada, o solo el silencio que sigue a la tormenta? Mi familia, en su misericordia cristiana, me bombardeó con visitas del cura, un hombre anodino de sotana raída que olía a incienso y hipocresía. Hija, el demonio tienta con placeres falsos. Reza, confiesa, y Dios te curará. Rechacé sus rosarios, pero el peso de su mirada me hacía dudar. ¿Y si tenían razón? ¿Y si el amor por Julia era una maldición heredada de la abuela? Noches enteras las pasaba releyendo el diario, buscando pistas en las confesiones de Pilar. Una entrada de 1958 me golpeó: Manuel nació hoy. No es de mi esposo muerto, sino de la noche en que Isabella y yo. El sacerdote dice que es castigo divino. Lo criaré como mío por amor a ella. Manuel. Mi tío Manuel, el bruto que me había insultado en la cena. ¿Era hijo de la abuela y su amante? El incesto no era tal, pero el secreto era un laberinto de mentiras, un embarazo forzado para encubrir el pecado, un niño criado en la vergüenza. La revelación me revolvió las entrañas. Corrí a la casa de mi madre en Puerto Chico, el diario bajo el brazo como un arma. Ella abrió la puerta, ojerosa y demacrada. Leti. ¿Has venido a confesar? No, mamá. A la verdad. La arrastré al salón, donde el retrato de la abuela colgaba sobre la chimenea como un ídolo pagano. Le mostré la página, las palabras temblando en el aire como humo. Ella leyó, y su rostro se contorsionó en una máscara de horror y comprensión. Dios mío. Manuel. Mi hermano. Sollozó cayendo de rodillas. Pilar nos mintió a todos. Para protegernos. La abracé por primera vez en meses, nuestras lágrimas mezclándose en el suelo de baldosa hidráulica. No era pecado, mamá. Era amor. ¿Y yo? Yo lo vivo igual. Ese momento fue un puente frágil. Mi madre, rota pero resiliente como las rocas de los acantilados, accedió a una tregua. No lo entiendo, hija. Pero eres mi sangre. Llamamos a mis tíos, una reunión tensa en la cocina, con café solo y bizcochos de manteca que nadie tocó. Mostré el diario, las voces subiendo como la marea, incredulidad, rabia, llanto. Mi tío Manuel, al leer su origen, se levantó tambaleante: soy un bastardo. ¿Por qué no me lo dijo? Golpeó la mesa, pero en sus ojos había no furia, sino un vacío que reconocí, el de los secretos enterrados. La confrontación duró horas, un exorcismo familiar donde las heridas sangraron a borbotones. Mi prima Elena gritó: esto mancha nuestro nombre, pero mi tía Rosa, la callada, intervino: nos hace humanos. Pilar sufrió por nosotras. Al final, exhaustos, nos abrazamos en un corro torpe, el aire cargado de sal y redención parcial. No era perdón total, era un cese al fuego. Mi madre me miró: quédate, Leti. Pero sin esa. Julia. El nombre dolió como una espina, pero asentí. Por ahora. La soledad, sin embargo, era un monstruo voraz. Julia me escribía correos esporádicos desde Madrid: te extraño. Ana no es tú. Los borraba sin responder, el orgullo cántabro ardiendo en mi pecho. Pero una noche de enero, con nieve inusual cubriendo el faro de Cabo Mayor, el destino giró de nuevo. Un paquete llegó al piso, una caja de madera similar a la de la abuela, con una nota, de Isabella. Para la que siga el hilo. ¿Isabella? ¿Viva? El remitente era de Bilbao. Con manos temblorosas abrí la caja, más cartas, fotos frescas, un álbum que continuaba el de Pilar. Isabella, ahora una anciana de 95 años, había regresado tras leer la esquela de mi abuela en un periódico local. Supe por Rosa que encontraste el diario, escribía en una carta manuscrita, letra temblorosa pero firme. Pilar y yo nos separamos por miedo, su familia nos amenazó con el manicomio.
Manuel es nuestro hijo, nacido de una noche de pasión y error. Lo di en adopción a ella, pero el corazón no olvida. Lágrimas nublaron mis ojos. Isabella no era la villana del diario, era una superviviente como Pilar. Incluía una invitación: ven a Bilbao. Háblame de tu abuela. Y de ti. El viaje fue una odisea, tren desde la estación de Euskotrenbideak, el Nervión gris bajo un sol tímido. La encontré en un piso modesto en el casco viejo, rodeada de azulejos pintados a mano y el aroma de pinchos fritos. Isabella era frágil, con cabello blanco como la espuma del mar y ojos que aún brillaban con el fuego de juventud. Eres el rostro de Pilar, dijo al verme extendiendo una mano arrugada. Hablamos durante horas, té de hierbas enfriándose en la mesa. Me contó detalles que el diario omitía: los bailes clandestinos en las cuevas de Sopelana, las promesas rotas bajo la dictadura que vigilaba hasta los susurros. La amé hasta el fin, Leticia. Y el hijo. Fue nuestro milagro y nuestra cruz. Manuel lo sabe ahora, ¿verdad? Asentí y ella sonrió con tristeza: dile que lo quise siempre. Al despedirnos me dio un colgante de plata, 2 mujeres entrelazadas, grabado con por siempre. Llévalo por Pilar. Y vive sin miedo. El regreso a Santander fue catártico. Con el colgante al cuello, llamé a mi tío Manuel. Isabella te saluda. Eres amado. Él lloró al teléfono, voz ronca: ven a casa, sobrina. Hablemos como familia. La reconciliación fue lenta, como el deshielo primaveral, pero real. Mi madre incluso sonrió una vez al ver el colgante: era de tu abuelo. O eso creíamos. Pero Julia. Julia era la herida abierta. Sus correos cesaron, y el silencio dolía como un diente cariado. Una tarde de marzo, paseando por el Sardinero, vi un anuncio en la galería: exposición, Sombras del amor. Era suya. Entré, el corazón en la garganta. Los cuadros eran un grito: nosotras en la playa, distorsionadas por tormentas, Pilar e Isabella en sepia, besándose bajo la luna. El último, titulado Traición, mostraba 2 siluetas separadas por un abismo, pero unidas por un hilo rojo. Ella estaba allí, junto a una Ana sonriente, pero al verme palideció. Leti. Ana se excusó, y nos quedamos solas entre las sombras de los lienzos. Fui una idiota, confesó, lágrimas rodando. Ana era comodidad, no amor. Tú eres mi mar, mi tormenta. La abracé, el colgante presionando entre nosotras: yo también fallé. Proyecté mis miedos en ti. Nos besamos allí entre los cuadros, un beso salado de redención, mientras los visitantes murmuraban como olas lejanas. Pero el idilio renacido traía sombras. Mi familia toleraba a Julia a distancia, cenas sin invitaciones, miradas evasivas. Y entonces el alto trago, una carta de Isabella anunciando su muerte. Ven al funeral, Leticia. Cierra el círculo. El viaje a Bilbao fue con Julia, su mano en la mía un ancla. El entierro fue íntimo en un cementerio con vistas al Guggenheim, lluvia fina bendiciendo la tierra. Allí, entre desconocidos, leí una carta de Pilar que Isabella guardaba: Isabella, mi amor eterno. Si alguien lee esto, díganle que el amor vence al tiempo. De regreso, el secreto de la abuela ya no era carga, era legado. Pero el destino, cruel como un torero en la arena, reservaba una sorpresa final. La primavera en Santander floreció con rabia, como si el Cantábrico quisiera lavar las culpas acumuladas. Julia y yo reconstruimos nuestro nido: ella vendió cuadros inspirados en el legado de Pilar, yo escribí un ensayo anónimo para un periódico local sobre amores silenciados en la España rural. Mi familia, en un milagro de paciencia cántabra, nos invitó a la Pascua, una cena en Puerto Chico con cordero asado y vino de Rioja, donde las conversaciones esquivaban lo profundo pero rozaban la paz. Julia, pásame el pan, dijo mi madre una vez, sin el veneno de antes. Ella obedeció, sonriendo con esa gracia madrileña que desarmaba. Mi tío Manuel, redimido por la verdad de su origen, incluso bromeó: eres más dura que el queso de Nalda, chica. Risas tímidas llenaron la mesa, y por un instante creí en finales felices, en amores que sobreviven a las tormentas como los faros de la costa. Pero el pasado, como las resacas del mar, siempre regresa.
Una mañana de mayo con el sol calentando las aceras de la calle Somorrostro, recibí una llamada de mi prima Elena. Leti, ven rápido. Encontramos algo en las cosas de mamá. Mi corazón se aceleró. Corrí a la casa de mi madre, encontrándola pálida en el sofá, un sobre en la mano. Lee, murmuró. Era de Isabella, no para mí sino para Carmen, hermana en el secreto, cuida de Pilar. El niño es tuyo también por sangre compartida. ¿Sangre compartida? El mundo giró. Mi madre sollozó, Isabella era mi tía. No mi amante fugaz antes de Pilar. En la juventud, en los años oscuros, nos unimos por un instante. Manuel es hijo de esa unión, no de Pilar e Isabella. Yo lo encubrí todo por vergüenza. Pilar lo supo y me perdonó, criando al niño como suyo. La traición fue un terremoto, mi madre, no la abuela, era el origen del secreto. Ella, la devota, había amado a una mujer, traicionado a su hermana, enterrado la verdad bajo capas de rosarios y negación. ¿Por qué, mamá? ¿Por qué nos mentiste a todos?, grité, el dolor un nudo en la garganta. Ella se derrumbó, tenía miedo, Leti. El franquismo nos comía vivas. ¿Y tú? Verte sufrir como yo me rompió. Julia, alertada por mi llamada, llegó y me abrazó mientras mi madre confesaba, el embarazo forzado, la huida de Isabella, la vida de mentiras para proteger a la familia. Te quiero, hija. Por eso luché contra tu amor, para no verte caer como yo. El caos familiar renació, llamadas furiosas, acusaciones volando por WhatsApp, mi tío Manuel bebiendo en silencio en el puerto. Elena gritó traición, mi tía Rosa pidió terapia familiar. Yo en medio me sentía traicionada por la sangre misma. ¿Todo era mentira? La abuela inocente, pregunté a mi madre. Ella negó, Pilar amó a Isabella después de mí. Nuestro secreto las unió y las separó. Era un ciclo de dolor. La crisis culminó en el Sardinero, esa playa maldita y bendita. Reuní a la familia bajo un cielo tormentoso, la caja de la abuela y las cartas de Isabella abiertas en la arena. Basta de secretos, declaré, voz rompiéndose como las olas. Somos Vargas, amantes, traidoras, supervivientes. Pero el amor no es pecado, es lo que nos hace humanas. Mi madre habló primero, voz temblorosa, perdónenme. Amé mal, pero amé. Manuel abrazó a todos, lágrimas saladas mezclándose con el mar, somos familia, joder. Punto. Julia a mi lado apretó mi mano, y nosotras, Leti, rompemos el ciclo. El viento arremolinó las páginas, llevándolas al mar como ofrenda. En ese momento de catarsis, el sol rompió las nubes, tiñendo el Cantábrico de oro. No era un final de cuento, era humano con cicatrices visibles pero corazones latiendo. Años después Santander nos vio envejecer juntas, Julia con su galería expandida, yo escribiendo un libro sobre Pilar, Isabella y Carmen titulado Hilos del mar. Mi madre murió en paz, reconciliada, con el colgante al cuello. Manuel crió a sus hijos con historias verdaderas, no mentiras. Y nosotras en las noches de verano, bailamos en la playa al son de un bolero imaginario, sabiendo que el amor, en su ferocidad española, siempre encuentra su camino. Porque en el fondo, no éramos las primeras ni las últimas. Éramos el eco eterno del mar, apasionado, traicionero, pero inquebrantable.